бэйэтэ эбэҥки национальнай улууһа буолар. Биһиэхэ оттон именно эбэҥкилэр баар туох көс кочевой образ жизни буолар. Ону хаамай туохпут туттар. Бу табаттан туга да хаалбат. Бу сарыы оҥостон хайыттаҥас эбит. Онно бу туйаҕа хаҥылда буолар бу. Так, онно бу иҥииринэн оҥоһуллубут дэйбиир. Оо. Ону бу иҥииринэн сап курдук истинэллэр. Маннык сүрдүк хатаран туохтаан баран. Онно бу бу манна сувенирный туохха бу мен Ити бу тукуну кытааччылар бу муос бу муоһу манныккын онтон бу буолан сүһүөҕэ. Таан диэн аһаа били. Маладьыастыы гына оргуттаххына оттон маннык бэйэтэ арахсан Аа. Онтон бу буоллаҕына сыалыһар бу. Бу буоллаҕына балык хатырыгына как пайетки можно тоже сделать. Бу буолла щука уонна амен ами. Ага. А так бу маннык буолар. Сыалыһар тигитэ да? Сыалыһар кэнэ маннык. Бу буоллаҕына тугу кытта? Сарыаны кытта. Ага, бу балык. Она что делала? Онтон бу маннык Хантан Ыстааннаах полный комплект. Она что Ага, поняла. Чарас дело. Ага. Нөргүһүтэ, бастыҥата, полный комплект. Ага. Ким дьин атаахытый? Охлопкова Мария Васильевна диэммин, отдел культура специалиһабын. Э, махта, махта. Быйыл юбилей болар да? Юбилейбит 390 тааспыт. Эдьигээн гене. Эдьигээн. Куорат олохтоммута болар чоҕун. Аха, оттого сентябрька туох диэн былааннаммыт. Нижеганска в Якутске диэммит эми выставкалаах, иҥин коллектаахпыт. Э, эбэт, аха, ситиини. Бары чөйи.